Oleh tu singkalin lelengun pam san be cibai kaun bola he pathinin hun hoile hun ki pak tak ei pe kita athu te ngai khom again khom theidinga hun hoi ei pe pathin min athak takin kapaka tu singkala ithopi dinga kangai tu pam san de ahung hi to kitona kalung thimalin ma chu lalpa mitel di ai mi him te hi iwang phatna manau chu lalpan eitel hi iwang phatnau a hi kangai tu seka khoneu cha khat vilesa sipai pang tangwal auma sipai pang tangwal mi phalo le het bek lo ten le akhu nungak te atelu le wang pha akisama mau leile van bol tu pathin mitel lahi he tu singkalin wang pha lakisa em pathin thu alangai tiu zohan bung som le nga chang som le guk a pathin thu alangai tiu nangun leitel puwin keiman katel zok lahiu lachiawa wagading le lagaw zingdingin kaguot lahi zo hi kamina pa kianga ladot tapo aun piak theina dingin nangun leitel puwin keiman katel zok lahiu lachiawa wagading le lagaw zingdingin kaguot lahi zo hi kamina pa kianga ladot tapo apiak theina dingin ole tua tot na gola igen gol khan thingtaga sipai tangwal khat hung suti nungak te nasat takin suti dia hijikin pan alalawo tangwal pan adai theina dingin nasat takin alakik sakseku ai tichun atangwal pa chu ahung tunga nungak te chun tangwal pa doi ai theina dinga nasat takin alakisawo tu singkala unaw wang pa ikisakma manale kei wang pa kakiseksik na chumo anungak ten atelu hilowa tangwal pan atel atangwal pa zudon mile mi pha em mi phalo em ti le het bek lo ahi na doi zeka nungak ten nasataka akichu atela wang pha akisama mau khonunga gen theina haksat na tamtak atangwal pa git lo na zekin athuko ei pathin cha te ibang phatma manau chumo i pathin ahi leilewan siempa ahi aman aum tel zieng hi lawang phanalo lo me keile ei entimu lalpa tel kai ji ka kahin khu hung ki theng hi anasama mata ai tuni in kamis hoi tak lama angun kaung atheita to ka hoi tak kaung bun theita ken chot hoi tak te kaung bun thei hi lalpan ei tel kai ji ei chu abana kabang phatma mana chu khowela hin haksat na top lungkham na top mangbat na top tuk leng le lungkham na le mangbat na tak lo na dimun wan gama dinga lalpa nay tel hi ziken lalpa min atakin kapak ay lalpa tel tihin tuzing ka chu kalung thim akoy ma ay zitu kagena zinga ihunung ma tu zinga ihunung mat di pam sande hile entimo lalpa leileman sim tu ay magin at son na dingin ama son na dingin ama
main sabil tung amatel khalame sabil tung ka salak lakale magnadium lo pen gulami ten again seku amel le apa pen hilo hat pen dile hilo amel edda da chu tel dinga kilom lo tak chu ahe himale sabil tung hi apat chu mana chubo gam thip apachum atiseku achu tuyum lo namuna sot tak dam theile tuyum lo namuna sot tak hing thei ai zekin sabil tung hi gam thip nel gama thadu te gen gol hile apachum ma ai tui bele sot takadam thei zekin nang le kai hile mo khobela dinga bang ma hilo kay dik hi ka kitiseka lahina lagyan tam talo mite na hema mataw atisek na wachu lalpa lo pina kaged na digin kahina hi gel lo thelo hisek kay chu nule pa ang sungale dol bek talo ko sungale dol bek talo abana chun in sungale dol bek talo drug addict le zungol veya kolaya mak vai himaleng le lalpa hinna ahing lalpa na doi bang takle hoye sakbang taga abol kahibadin lalpa hinna ma chu kanak wanga piek lutin kauma kahinna hilalpa hinna ahing kahi sikin lalpa adinga ngailut male lalpa adinga mang head mil thei low head mil thei go low kahinai kakingai tu seka low pi ka sa seka tu zing kalin le o lalpa na chun na dinga ai tel zing hi low pi ka sa na lo me unaw doi takte pam Sunday zing kala thu gen thei kamak hi mei hile mangale kamat phak lawai tai himale lalpa tel kahi zikin tuni din mun hikaung chang thei ai zitu kagen patagalung thim khoi mama sek chumo sabil tung kha lalpan achun na dingin adoya adung zuite ni kingin lamawa khuwa chi ulla sabil tung no ki hen muding lahiu unaw te apiting le hilo ano himale a hek dipan a hek thim nai amen kay bang le kakingai tu seka pathin thu he talu le hilo hung ping thak pan pana a hek pa dai hek thim zikin tu ni chan katun thei hi lalpa lo pina chang hela tu jing kalin o ka unaw doi takte mihim te himo kingai simei mei di ki hilawai ve kay chu mi het phak lo dai no lo kahi kiti mei di hilawai khovel mi te adigin bang ma hilaw le chun le lalpa adinga lul talu lei ve lalpa adinga palo pi talu lei ve ama hinna ma hing lei chu kanule pa adingin lungkham takle kanule pa adinga kinep na talo hileng le amawin wang ay hemil thai po na acha kahi zikin amen lalpa hinna ahing kahi lalpa na doi bang takle hoya sakbang taka ACM kahi zikin lalpa adinga ngailut ma kahinai tu jingkal chu kangai tu lopi ka samama ai sabil tung khamo mite adinga sabat chum na be bang ma lo himalale lalpan adoya atel he lamawa khuwa chiulla sabil tung nau ki hen mudilahi ki hen ati na takbang hile ka kipak na sang se kahi unaw te lalpa na doi bang takle hoya sakbang tagin ay bola eden huna ay koya tichuni tag sap dilay poy modiso si jo eden hun sunga ala koya himale lalpa thu piek chu bangay mitile mel mapa nei kahi zikin kailo vai hom tu michum ubay zikin kamel ma kay tu kituk thay kay lo mi khat van ki dauda ki patakala del dota mil thunei na noya setan umay zikin kay thu lo him
him thu dang lalak lo diu ahi kei thu lo thu dang lalala kule mel mapa thu nei na nuya ta un tin kei bep hitalovin la chungu mini in thu nei na ung chang ta in tin ikizop na yung dik thei talo di sol talakizop nge nge ule kei ki panamit hi hung hiding lai tao zik chun thei ga alai taka thei ga hi chu lanek lo diu ahi ti illal pan thu alapi Himalaya mi chunayana theiga chunek mi takaiti hezikin alova anea apasalle apia apasalille anea lalpa gen gul ngay chun nek lo de ti pen tak chu ala nek tak zikun lung thim chum ahung nei tawa ni daga zak changai lo te chu ahung zak chatawa ni daga kisung la na nei lo te chong kisung la tawa ni daga lalpa ahung po tanitak ni nebin num takangon changa hi ba usak chalo te chun za chak na ahung nei taw lung thim chu ahung nei taw zikhanga ki patanang le keile hung pot dok I zikin lalpa chu ti he pathin le izama ma hi Himale kovelin eila zotak zikin pathin thunei na noya talavin ei ngai dan ei hoi sakdan ei phat sakdanin ila ta Setanin bangti na genem itile lanekule asi apa hung he intinun pathin bang hung hiding layu ati evi chun theiga chu eda nek mi takaiti henzikin alova anea apasalle api apasalille ane tichun amawa ngei ke Lau sele pa chu ahung hetawa pathinin amau chunga thunei na chang talovin lalpa to kizop nau tanta asile pa het nau chun ahung puita tu bangale mo laki suan la na kha la sele pa het na ji ke chu thagau wi te lamu a laki sung la a ping thak cha te lamu a laki sung la a ko chu makimang ma te lamu a laki sung la a bigin sung a velut dile ki sun la dain la dimta nagalung thim chum a hungum ta ti chun pathinin bol lo de ti te chu abo nin thil phalo te chu hesu ke yu Himalaya lalpa na pui hitalo la sile pa het na chu na hung puita kay bang le ka ngai to seka kanewa ki patakamuda pen chu zudod mite ahiu kanew la ya kamuda ma chu drug addicte ahiu Himalaya lalpa na puita lawa kasile pa het na in ay puitak zekin zudon don lo chu kaya ahung kisol zing zing ta kasile pahet na chu sula ki patakamu ahi zikin don lo hung kisul zing zing chu ki chai na chun don lamma chu hung gik so drugs ball lo ahung kisul Taung kisula kalung thimalal pan thunei na chang hile chungo unau te bol lo lam khong lien so de ave don lo lam khong lien so de ave guk lo lam khong lien so de ave zo gen lo lam khong lien so de ave Himalaya sol thunei na noe kala tak zekin don lo guk lo zo gen lo ti te khong kisul ahung kisula ato pa sol matchak ahi zekin guk lamma cha hung lien sata don lamma cha hung lien sata zo gen lamma cha hung lien sata tichen sol thunei na noya hen be in ka uma solin ei hen tipta kei thuale thei talovin zidon tam takte drugs ball tam takte zo gen tam takte le gutsa tam takte hin abol nop lo lam hung bol ta ei chu zia ka ngai to sek chu sabil tung hile lung si ta na lo me ka ti sek ilal pan bang ti na ti em lamawa kho wa chiun la sabil tung no ki hen mudila hiu apu pa na hena ama mit chun zalen no ma alung thim chun zalen no ma ka ngai to seka gamla taka ham pahing mit
mette chu vok musekin tin himale hampa te chu ne thailo dia hi bangji ka emiti le he na hampa kinga khawachi thailo ei chu apu pan hen bet a hi zikin a hen na khum kha wak le in tin ti hina khum ka ki le tin akhawa be phat le alang khat lama ki hei kit in tin zibeb chu thunei na nei ta apu na hen bet zika ama thua thei talo akhum wak le jing cho bol thei golin ngang le kai le eden sol thunei na zikin mo ei thua ki thei talo inei isi le phahet na inei puita ei thua thei talo in ikim le ki nga khum te chu iwak le golin ikim le ki nga sol mat chak te zu te drugs te le thil chu mi bat phak te sol mat chak te bep chu bol thei lai takin sabil tung lungsit ma apu pa na hena ama thua thei talo apu pa na bol da zing hampa apik le ne in tin ago apik le ne in tin akeu apik le ne in tin ahing apik le ne in tin adang chak le apu pa na pik lo le don thei dik lo o ka ngai tu se ka pathian mi sim te hi zekin thil pha te chu ki he sa be ve thagau mi te gala ki patini mu amo ingai na ma gula uminum sek in ko na bikin zundam in ko te gala ki patin iwak museka o iot sa mama seko zigula pa hileng zigula nu hileng zigula nu le pate to kito na bikin zun hileng ti inop lo hidik lo ay ve gutsa dam takten gutsa hi hinom lo ay ve zugen tam takten zugen hi hinom lo ay ve himale edena sol tunay na ahen tipa tak zekin ay thua thei talovin ikim le kinga sul tunay na matsak te kabola hinku imat may lain lalpa na itelahi amen zithui ka ngay to lelawpi ka sa mama sabil tung himo lungsit tak ahe ticho na pupa na hen beta apik le ane apik lo le ane po tuy apik le adona apik lo le dangchak zing ama thu le ama doy tel na thei talo apupa na puigun gula sabil tung lungsit takagam lataka hampa hing mit te mulele ne thei talowa apupa thunei na noya lai takhawak ngai tu te tu ni nang lela din mun himo eden thunei na noya la zikin nang thua thei talowin sul hen chip na noya la ta sul matchak te chunisi nalaki polpi ahung hita Zi sabil tung hilung sit kasak mama chu apupa na hen bet zikin a hen patlai vel kan chu abuk bang le thieng na lain tit himale hung hen sot deu tin abuk chu hung nin deu di keile kazudon patlai chun asipen hilo keive ka drugs ball patlai chun asipen hilo keive himale ka na mun chum hilowa angei ngay sol today na noya kahi zikin mo kahung sod dewa sod dewa ama akipatapot azunte chu na buk chu sinina ama akipatapot a ekte chu na buk chu sunina ama akipatachil tuy pot te chu abuk chu sunina ama akipatapot main abu kasuknet golin kay bang le ka umunin azillaw zikin mo kay doitel na mamain zute kadona kay doitel na mamain jakste kanea kay doitel na mamain gupchak na kabola kay doitel na mamain zute kaged zikin kahung sod dewa ka munakan kataksate chuhung chaw dewa hung chao dewa kagilpi te chung se dewa kathin te chung se dewa kamel te hung se dewa zigola lungsit
taga kaumlain lalpa nei tel ahina he sang ka zaku som ku legietin kaung he doktai amen lalpan mi phate bep tela mi phate bep in bikin zona mi hoite bekin thagau chang di kasakle aphalo te hen betaum tele lalpan el tel he tu jing kalin iwang panalo lo mue adik dekin Manipur South District kaumte miten mo chantin pha imu ma sa sil ne amau mi hin pi ma ma te thata ne te ti a ei lau te ki hi ei ve mi hi male mi te nei sim lo gan sa to mi him ki kal be pa mi te nei mu te kha lalpan mo Manipur South District tele achun na dingin ei doya o achapa Jesu Christ khove nang le kay bot dok thei talo sul hen chip na noya thi mei di hi zekin wana ki patin lalpan iki hen bet na sut dingin achapa Jesu Christ sola amen lalpan lo pina chang hella tu jing kalin unaw doi takte o hen chipay na tak lalpa nei sut bika Jerusalem a choy hoya lalpa thei na dinga hena sabil tung avaktel hilopi ka sa dalom lope asabil tugin amale makisut lawa muna lungkim takasul matsak te abol zing zing abuk nin sak zing zing apu panan pik lene a pik lo lene lo again thei takahin khu amat lain Jesu na nung zui te kingin namawa khu vachiulla sabil tung no ki head muding lahil zialo pi kasak mama chumo asabil tung kanamale makisut thelo lele sola te kada sut theyu ahi amen lalpan mithi ti ei pun na ama to ikizop na tanta himalele lalpan asol pa kan ikizop ki theina di lampi bol the amen lalpan lo pina changela tu jing kalin unaw doi takte o Jesu Christ lama aku abatiula sabil tung no ki hen muding lahiba Jesu lahun kayon amen ei tele atapa Jesu Christ ibol take lo gilo naman chu thina ahi lai takin ei te thile ki tho ki thei talo hingdok ki thei talo god mun zuna chi jing ding te a tho ki thei pathian chapange chim khowela nang le kai gi lo na sut digi da hunga amen eiten iki hen be na sulin ei hen be na ki sut thei lo le aman iki hen be na pet tak pathian chapa chun asut theya anung zuite kingin lamawa kuwa vachiula sabil tung no ki hen muding lahil thumang takin anung zuite ni chu avachi o ti chun Jesu Christ in again go tak chun sabil tung no ki hen chu amutawa koi povin bang je ka sut lahiu em atile lalpan mat na no manay amen mi him te sut digin Jesu Christ hunga ei sut tu di Jesu Christ ay zikin mel mapan bang ma complainable thei tapoy mel mapa zolo pathin chapa ngay may chunang lekay tan na sut di nga hunga hi zikin ku man bang ma again thei tapo be mi koi pawin bangzi ka sut lahiw em atile lalpa abakti pen tak chun kalung thim akhoi se kahi lalpa ati pale ko man complain bol thei talo achung nung pen alo pi pen athil bol thei pen pan lalpan man nano manaya hi setanin lebang magen thei tapuna e lalpan man num na ahung na yamo achapa Jesu Christ mangin ki hen be na pen tak chulal pa sut digin ahungay la siem tu na lagena thi na muntlom thi na thieng lim walal naw dit thlang da mangay top ko sila nga soy vel vuk thiduk le dang chara in rumin mangay tu reng nei lovin
unau doi tak te o thi na mun tlom thi na thing lim wal lang nau dit thlang na lang thi sikya thi dingin lang gen thei sik again thei dingin nang lung kham sik lung kham dingin nang dang chak sik dang chak dingin lalpa Jesu Christ su khovela hinong kum suka kangai tu sa kanang git lo na hung su thieng dinga Jesu Christ hung kha tribal te hin uisa idu mama o ui tribal te ni tha gol hi kangai tu se ka en se ka Jesu Christina to hin gen te gol hilo lele ui soi sa gol tak tak nei ve nang git lo na su thieng dinga Jesu Christ nong thuk Entimo uite aku lekeng zo si hen bet masa o amuk le hen betu bang ma bol thailo dingin ikoi masa o lagi lo na bang ma bol thailo dingin a hen bet ve kai lalpa Jesu Christ ka ti chun aku lekeng te zo si amuk te zo si hen bet so cái nung chun achal pang taka chun thing bong len takin iwak khian sak ai kha o sarung ngota si langa soi vela vuk thiduk le dam chari dan ruma mangai tum lo lai thim lai jing in amayan to silpunan lipeka tuam cham ding tin thuman vora an sarung ni ding chula thung ve nge ui bang ma bol thei lavina mu ki henu akhut le ke ni henu achal pang ta kai vak henu ki ko vonga ki ko le ki ko thei lavina mu ki vak hen chi pik na lai u pa I thei hile ji thi na hei lang mang pikin o ati vong ai himale mo amu ki hen bet pek golit igi lo na ji ka ugai si kin himale pa ke thu hi lovin nang thu hi so lalpa nei lung siat nai o te lai the na dinga lalpa nang le ke ya dinga thuk dai tu jing kalin vak ngai tu thak teu na ui cha amu ki heno thil bol te na pe hilo le mo alung nat sulangin mi te akhen di te chu vak pet sa ben tin pen le pet te lavin amu ki hen betu ki ko mu mal te lavin a ham vong a ham vong zibab chule po at satta lo phalin bara akipati ni vakla to ko agoli ato thisan zo sia pot do theina ding na ke gini khayu tak khat tak ne tak sung si le thisan tak do theina ding ale lamini khai golut ilal pa Jesu Christ o thing cross kan kil bedin uma anakan suna vuk thiduk le dang char dan ruba kangai tu se kai ti san to tu ya po ta tiu bang kha unau te thi san beb le pot ta lovin tui to apot kho atak thei zo sia tak so ke nang le ke lung set na se kit lalpan man na no man ai ji ka ama thuk dalami tu jing kal chuwak ngai tu thak le kanom na o ichunga chuan theina dinga lalpa thuk na hi una tu jing kalin ngai tu thakin o lalpa la su chak lo dia lo da de wak ngai tu te eloi lama sabag thani kapathin einu si leita tivong vong jing himale chate lungsit na jikin o kaya pale bang magen thei talovin kapathin bang jikai nu sila hep unaw himale nang leke isu chak thei na dingin ahin na api kangaya lama makhu machiulla sabil tung no ki het muding lahiba vasiji chu sutulla asut na dinga Jesu Christ nang le kaya dinga athuk na hi tu jing kalin ka ngai tu na sa ka sama ma se ngai thi na ti athuk masang si chu na podok thelo entimo khovela le barmagam tulai na thuk na sama mao agam zalen na ding mei a khovel pumpi zalen na ding le hilo barmagam ne cha zalen na ding mei le mi ji za pi zani za thum lama thita atiu hilame
Kovel dam na dinga chapa Jesu Christ va na ti ve dan khoya dam na thu shil na dingin van ti ve an khoya dam na thu shil na dingin lasim tun alati van kim ka te phel dogu kovel dam na dingin ung so la ti in lasim tun na lage na unaw doi takte jizo si Jesu Christ nang le kaya ding aung thu kamo aung tel do thai na ding aung thu kai ve nang la dam do thai na ding aung thu kai ve nang mi la bat thai na ding aung thu kai ve khovel sim tu le le wan sim tu pathian chapa la pok thai na ding jizo si aung thu kai ve a thon in Jesu Christ thuk sak pui ti ve tu si ka le em timo lama aku asan baciul la sabil tum nau ki het muting lahiwa mi koi pawin bangsi kasut lahiw be mati le lalpan mat nanum na anayahi amen lalpa sut digina hungai ti tu sing kalin ne takiti ve bol thailo banganayem kaiwang chuping thak thai tapong ka kagit lo nai lalpa nei ngai dam thai tapo na iti segumo lalpan bol thailo wana em tu sing kalin wak ngai tu ti una lama khu asan bachiul la sabil tung nau ki hen muding lahiwa su tul laung kayut asol te chun thumang takin atan na bulpi pen akhu maki hen na pen chu avasuta wa amen igilo na bulpi pen Chulalpan at sa pa maginay sut pikta tuni hinay sut pikpoy tile chule pathin mita chun sut laytay amen at sa pa solil lalpan ahung sut dokta ahe ti chun sabil tung chu avasuta wa unaw doy tagtelo pi kasakma ma chumo sut bep chule hinay laway ve sutun lahun kayo amen itsi thaylo dilalpa na hedzigin ay kay dinga mansa ahi hallelujah itsi thaylo dilalpa na he sabil tung kasut bet wasut hella amaban ngay to piek polew aman bol thay nay dik laway ve zale na hitag zikin sutu hella nuse zing lew sabil tung kawag tapin tin sahang te humpi ten nekit may naw himale asut bepukale lalpan doy kop lavin sutun lahun kayo amen sabil tung kamo unaw te Jesu Christin atsun numzikin sutin umlele Jesu umna ka henay po asabil tung to Jesu akitok tay na ding suna sute kada kaya ngaya o kay kayle lalpa dingin ka kipedo ka tuni tingin china di mumal helawa ka umlayele lalpa na ikay ha maadik ladiglaw te kapaw tsab na magin lalpa na hilzela kay ma Jesu Christ King kay tungay tahi amen tuhin gente na lalung kam na te kovela tuk leng le lamdang takin patin tagaw kitu pinain thamon na kanayta nat na zikin tileng le kathamunga hagsat na zikin tileng le kathamunga accident zikin tileng le kathamunga paking at soldam di kay ti kahed zikin kovela in hagsat na tuk chu anum pen poy himale ama kay zikin thamong kahi amen sutun lah hun kayo sabil tung mo puk chubang dangay poy akay tu te thumang Takaaman kaama mo po kizingahi Jesu Christin igit law na ay sut pikta imo puk chumo haga aiga ama thu imana ay kay nalam lamay chizing ka ay mo po kita ay amen akay ay amasut tu te tu asabil tung aumzing ka ama mo po kay akay te kan Krista king kay tung mama inaw amen pathin chapay na pakingay kay tung ma ina thi
กบฮีละไอตันดอกปาอินบังเสกินปากีงไอไก่ตุงเหลาเดียเห็มตุสิงกาลินโอโฮสนาตีอะตุมเกาเตจอยละคนลายวากเลไม่ฮิได้ขบปุยเตลัลปานอัจจุนมเสกินละกีเหลานาอากิปติลัลปานอะหงสุทิงอะตุสิงกาลินหงกายนูมาฮีปากีงหงกายตุงนูมาฮีใครบังเลโอกะหงเปียงทะกะปะทินในมัดนุมนะจูมเตจุกงเฮดอกตาอาจางเลจุกตายเสเสกอหิลัลปาซิลอมลอมิจุกไอบอลไทยดิเตหิปูนกติเลอตัมเสกหิมาเลลัลปาไอไกเจกินทิลลัมดังตักเตไอบอลเปกะเยซูคริสเกียงกตุนมานะสันิเลวักติเลงโมไอไกนาทุมังตะกะกะเจเจกินอาทิลบอลไทยนากะมูหิอตัมมาเจียงตากะกินจากพากิบากินลัลปานไอจอยสากะโอจราจารปูร์ขปีสุงะมณีปูร์ขปีสุงะมณีปูร์เบบเลหิลวินมุนจูบจุมเตอลัลปานไอกายตุงะอาทิลบอลเทนากิดังตักเตตัมตักลัลปานไอมุสักตาไอsabil tung mo pukchu akai tu te thumang taka zuizing ka sabil tung mo pu ka he zibana chun lopi ka sakset chumo van mun bep hilawin una lalpa thumang taka kai na lam lamalachi ahile jesu christ king amatun dikhan mo pun hoite alasil sako lalpa lamel sit na zo sile lamin sit na zo sile laphat lo na zo sile lalpa hung khu bang pik thei ti tu jing kalina thak takin hei ti ve chapazam mang pa kha vokong geya gilkil le dang cha ka lai khan thing ma ta puna anit didan le amel sit didan kha himale gamla taka kipatin apain alamu avatay veng akoya chope kha boy hung chop di kahi jekin kisil thing photole atipoy boy hung koi di kahi jekin lavan thing deute wa ama sapotin le atipoy ahi na bang kan apat ala chopa akoy tun jing ai kha lalpan ai kai na athumang takai che po le mo lalpa ai chop dinga mansa ahi drug addict tele zungol veite no chizuk tele chop num pathi na hi no chizuk tele koi vong num pathi na hi tu si kalit pun hoite ala sil sako achina di lampia chun pun hoite ala pha o kangai tu se ka kei bang hi pa te le doi sak thei tak lo in ko te le doi sak thei tak lo lal pa nei choi hoi tak chumo ka china lama me tui te ei la sim pe ko kipak tak te mi ten ei la pe o pun hoi te ei la sil sako ni danga drug addict pa gut chapa ti amin nei pa kha lam kai pu o zapu he pa o pau kam hoi zo si lalpan ei sil saka kalampi di te ale lalpan pun hoi ei la pha pe ka amen sabil tung kan pun hoy sila alampi te pun hoy te la pa pe ko achung pa na zil zekin apun hoy sil le lampi apun pha te ka amana si ka hi amen tu jing kalin o lalpan ke le ei la tel zekin enti mo min hoy na zo si lalpa nei pe mi te ngai lut na zo si lalpa nei pe mi ten pau kam hoy zo si in ei ho pi ba chin lam lamanek tui tak te don di tui tak te lum na nom tak te piwa ikile gut ai le kipak man kilom tak te mi te nei pekit ai chu una tu jing kalin lalpan lagi lo na ahung sut pikta ama chun na dingin krista e pathin king in ahung kai tung no mahi thumang
takin tu jing kalin lalpa adingin kipiin la pun hoite silsak dinga lalpa hi mansa ahi nalampi dite pun hoite phasak dinga lalpa hi mansa ahi pun hoite sila pun hoite lahung sik phat patin lachungin lalpa chugida amen sabil tung no hilele ahek pa khada thi mai amen tichun lalpa jesu christ choi hoi na umta sabil tung chunga chunga lalpa choi hoya na zo sia sabil tung le pangai kha zik chun tu jing kalin unaw doi takte pam sunday mat nahin lalpan hun mat num na anaya lalpa la chungina chung numa lalpa choi hoya namuna nang le lalpa na ung pang sak numa hi pun hoite ung sil sak numa hi pun hoite la china dilampia hung pha pek numa hi la chunga lalpa chung numa hi ti ki he in la lalpa na ung tel na kipa takasang dingin tu jing kalin mansa in entemo hosana lalpa minahung chu hosana ti amite akiko na khat nang lela pannuma lalpa choi hoya namuna nang lela numa ila tu jing kalin lalpa akai namuna che thai dingin labulpi pen la eden nat na asut pik tak Jesu Christ adigin tuzing kali na thak takin biin lalpa tel te ibang phat na wahi lale ngun pam Sunday mat numa lalpa chun na hinge dingin lalpa lale ngun malung som ta hen kakipake